Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Raditya Alas. Kali ini Raditya Alas kembali hadir untuk mereview mesin cacah 3 input ya, kanan kiri atas. Nah, cuma bedanya untuk tipe yang ini kita dapat orderan atau pesanan ada sedikit pembaruan di ininya ya, di cucuknya ini biar bisa diatur jauh dekat. Oke, sudah. Untuk yang ini juga ada sedikit pembaruan dibentuk seperti demikian rupa ini. Sama untuk bagian handle ya, handlenya ini bisa di naik turunkan. Nah, untuk bagian dalamnya saya rasa sama ya. Untuk bagian dalamnya ini 3 pisau kanan, 3 pisau kiri ya. Nah, untuk pisau utama ada 6 buah, untuk pisau pemukul ada 18 buah ya. Nah, kali ini buat teman-teman yang penasaran dan bertanya untuk mesin yang ini ada saringannya ada berapa dari bengkel kami. Saringannya ada 2 ya. Untuk yang ini penepung jagung dan kohe ini lubangnya 7 mili, sedangkan yang untuk itu juga untuk kohe kambing juga bisa. Proses penggilingannya cepat kalau bukan ini. Untuk yang kedua ini buat tongkol jagung atau janggal jagung, ini bisa pertama ini, terus nanti kedua ini 2 kali. Buat cacah pakan saya rasa ini juga bisa, cuma nanti mungkin kalau hasilnya kalau pakai saringan ini nanti lumayan lembut ya, karena dia hancur, bener-bener hancur. Nah, untuk video pertama nanti kita akan review mesin ini. Nah, untuk yang video selanjutnya kita akan review mesin cacah yang khusus nyacah tapi ada roll penariknya ya, dari sana sampingnya itu. Nah, sebelum kami akan melanjut review mesin untuk mencacah hijauan, nah kami mohon untuk dukungannya. Untuk teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe untuk mendapatkan pembaruan video dari kami, untuk mendapatkan info-info terbaru, update terbaru dari video kami. Untuk mesin yang ini 3 input ini nanti kita akan review untuk menggiling hijauan, yaitu ada tebon jagung manis atau jagung apa nggak tahu, itu dari pangkal sampai ujung itu ada jagungnya yang udah tua, sama odot kolonjono yang udah tua itu dari pangkal sampai ujung. Oke, simak terus video dari kami. Oke, kali ini kita akan gunakan untuk mencacah ini kolonjono ya, dari pangkal sampai ujung ini. Ini 1 ikat. Nah, untuk sisi kanan, untuk sisi kirinya kita juga akan gunakan untuk mencacah ini tebon dari pangkal sampai ujung. Ini juga ada jagung-jagungnya ya, ini juga 1 ikat. Nanti kita gunakan timer, jadinya 2 ikat, 1 ikat ini dan 1 ikat kolonjono. Nanti chopper ini bekerja dalam berapa menit untuk mencacah 2 ikat pakan ini ya. Nah, kita akan gunakan stopwatch, jadi nanti kita kalkulasi untuk hijauan. Kalau ini 1 ikat, terus jagungnya ini tadi 1 ikat, nanti dicacah berapa menit, kita lihat hasilnya nanti. Oke, langsung saja kita review. Siap.
Oke, untuk hasil coperan tadi seperti ini ya teman-teman. Nah, dia tidak hanya terpotong, dia juga istilahnya hancur ya. Hancur seperti ini dan sudah tercampur karena dari sisi kanan tadi kolonjono, dari sisi kiri tebon tadi itu sudah tercampur ya. Jadi nggak perlu kalau mau nyoper harus gantian, nggak perlu. Ini satu kali nyoper sudah tercampur rata. Kalau mau buat bahan fermentasi, saya rasa kalau udah tercampur rata ini tinggal kasih sedikit campuran fermentasi secara merata, nanti hasilnya sudah oke. Nah, untuk kapasitas maksimal bisa dicapai, dalam arti pencoperannya bisa dicapai beberapa menit, itu tergantung dari yang nyoper. Dalam arti nanti kalau yang nyoper itu 2 orang sisi kanan, yang satu ambil, yang satu masukin, terus yang satu itu sisi kiri juga begitu, nanti kapasitas yang dapat diperoleh nanti juga lumayan cepat ya, karena ya itu tadi tergantung yang masukin. Jadi kalau masih kurang cepat, nanti ditambah personilnya. Dari sisi kanan itu 2 orang, sisi kiri 2 orang, saya rasa nanti sudah cepat, benar-benar cepat, karena kita kalau nyoper kan tadi hanya 2 orang. Buat teman-teman yang mau pesan, mau order, silahkan hubungi nomor WhatsApp kami, nomor 085 815 465 994 ya, atau berkunjung di alamat bengkel. Alamatnya Desa Mbacem, Kecamatan Pongkok, Kabupaten Blitar. Berkunjung di channel YouTube juga bisa, alamatnya Red Witialas Chopper. Buat teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe. Nah, buat teman-teman yang sudah subscribe, ingin mendapat pembaruan terbaru, ingin bertanya seputar mesin Caca, silahkan ditanyakan saja. Nanti kalau kami bisa menjawab, akan kami jawab. Oke, sukses terus, salam sukses peternak Indonesia. Sip.